بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsir soura 108, soura Al-Kawthar, pli tipti soura an term nomb de silab dan Koran, enn soura ki finn revele dan Makka dapre mazorite bann oulama, e ena enn parti bann oulama dir finn revele dan Madina. Jumhur, kouma nou dir, mazorite, dir ki finn revele dan Makka. Alor ki ena sertin, par exanp, Sayyidina Al-Hasan, Ikrima, Qatada, radiyallahu anhum, zot dir ki li dan Madina. E Imam Ibn Kathir osi dir ki li revele dan Madina. Me mazorite dir li revele dan Makka, kouma nou trouve dan bann diferan riwayat. Al-Kawthar, ki ve dir sa? Donk, azordi, inshallah, nou pou, enn tipti soura, me li pran letan pou explike. Alor, nou get zis azordi, Al-Kawthar, ki ve dir, e anmemtan so bann fadail soura la, so bann asbabun nuzul. Alor, li gagn sa mo la, le nom, sa nom la, Al-Kawthar, parski Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li dan premie ayat, "Inna a'taynakal kawthar." Sertennman, nou finn donn twa, donk adres li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Al-Kawthar. Li sorti dan rasinn kathura, savedir kaf, tha avek ra. Depi ladan mem, nou gagn le mo kathir. Donk, Al-Kawthar, se enn, si ou le, enn mubalagha. Nou dir li enn exazerasion ladan. Savedir, ena lanfaz lor la. Boukou mem. Kawthar ve dir boukou mem, savedir, si nou ena pou tradir li dan enn mo, se labondans. Allah pe dir, sertennman nou finn donn twa labondans. Alor, labondans, enn mo, li pa ase pou explik sa. Hein, kouma bann oulama dir, al-khayr al-kathir ad-daim, le bien dan enn gran kantite e eternelman. Fi dunya wal akhirah, dan dunya ek dan akhirah. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E parmi sa bann bien ki li finn donn li dan dunya ek dan akhirat la, ena enn kiksoz spesifik dan akhirat ki apel Al-Kawthar. Se enn larivier dan Jannat ki apel larivier Al-Kawthar, kouma nou trouve dan bann ayat ki vini. Alor, dan presedan soura ki nou trouve, "Ara'ayta alladhi yukadhibu bid-din", nou trouv ena kat karakteristik ki Allah finn mete pou dekrir bann kafir. Parmi bann karakteristik, ki bann karakteristik ki ena? Hein, yadu'ul yatim, li repous yatim, donk zot avar. Hein, al-bukhl, zot avar. E lot karakteristik ankor, yukadhibu bid-din, zot pa dakor avek zour zizman dernie. Zot pa dakor avek al-jaza, hein, retribision. Tarkus salat, zot pa fer namaz. Nou gete bann ipokrit kouma fer namaz, hein, zot namaz pa korek. Lot, kan zot fer osi, zot fer riya, zot montre dimoun, pena sinserite, pena ikhlas ladan. E apre dernie, yamna'un al-ma'un, zot anpes lantred, zot pa ed dimoun. Dan sa soura la isi, Al-Kawthar, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou kat karakteristik pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dekrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dekrir, nou bizin get li ant lini, hein. Parmi bann karakteristik ki ena, ki nou pou trouve li lekontrer a seki inn servi pou dekrir laba. Hein? Par exanp, premie, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna a'taynaka al-kawthar", nou finn donn twa al-kawthar, labondans. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li osi, kan li ti pe depanse, li ti pe depanse abondaman. Kontrerman a seki bann la ti pe fer, yadu'ul yatim, zot ti pe montre lavaris. Rasoulullah sallam, Allah finn donn li e li osi li done an abondans. Deziem zafer, al-muwadhaba ala salat. Ferm, res ferm lor namaz. Bann la ti pe fer namaz pares, pares. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer namaz enn tel fason ziska so talon moubarak ti pe anfle, ti pe fann. Hein, nou kone li, e li ankouraz nou pou fer namaz boukou. Lot kiksoz, se al-ikhlas, lasinserite. Hein? Fasalli li rabbika, fer namaz pou to Rab avek ikhlas. Bann la ti pe fer namaz pou montre dimoun. Pa ti ena ikhlas dan zot namaz. E dernie, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasalli li rabbika wanhar." Inhar vedir fer zaba. Zanimo ki fer, lerla partaz sa laviann la, donk lazenerozite, konpare avek bann la zot bukhl, avek bann la zot yamna'oun al-ma'oun, zot ti pe anpes lantred. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, vinn ankouraz lantred. Alor, dan sa soura la, nou pou trouve ena boukou deskripsion, nou pou trouve valer ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, nou get so bann fadail, ena enormeman hadith ki'nn vini lor la, konsernan Al-Kawthar limem. Alor, bann sahaba raporte, Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu raporte ki, aghfa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ighfa'atan farafa'a ra'sahu mubtasiman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, imazinn bes so latet, li'nn rant dan enn leta, ki pe arive la, li pe gagn wahi la. Apre enn ti moman, li lev so latet, li fer enn sourir. Alor bann la dimande, ki kiksoz ki'nn fer ou sourir? Lerla li dir, "Innahu unzilat alayya anifan suratan." Allah subhanahu wa ta'ala finn revel enn soura lor mwa, fek la, lerla li dir, "Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kawthar." Li lir soura la. Hatta khatamaha. Faqal, lerla li dir, "Atadruna mal kawthar?" Eski zot kone ki ete sa, Al-Kawthar? Qalu, zot dir, "Allahu wa rasuluhu a'lam," kouma zot abitie dir, Allah avek so Rasoul, alayhi salam, pli kone. Qal, lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Huwa nahrun a'tanihi Rabbi azza wa jalla fil jannah." Se enn larivier ki mo Rabb azza wa jalla finn donn mwa dan Jannat. Alayhi khayrun kathir, ena gran dibien lor la, ladan. Taridu alayhi ummati yawm al-qiyamah. Zour Kiyamat, mo ummat pou bwar ladan, pou abrev zot ladan. Hein, nou kone sa zour la, sa swaf ki pou ena la, donk, ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou gagn bwar ladan. E ena bann lezot deskripsion montre ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kot le basin, Al-Hawd, li pou fer so ummati bwar, donk li pou fer nou bwar avek so lame mubarak, dan so lame. Donk sa se enn randevou. Nou lir plizier hadith lor la, hein. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mwa, mo pe al devan, mo pe al avan zot laba." Donk, li pe atann nou laba. Koumadir, ena enn randevou ki nou pran avek li, ki li pran avek nou. Ena enn randevou ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pran avek nou. Lor Hawd, sa basin la, li, li pou laba, lerla, nou, nou pou ale, li pou fer nou bwar avek so lame mubarak. E selwi ki'nn bwar ladan, li pa pou regagn swaf zame ankor. Alor, li dir, "Mo ummat pou bwar ladan, aniyatuhu adadul kawakib." Aster la, eski pou ena ase bartan? Mo pe dir bartan, bann resipian. Resipian extraordiner ki pa kapav dekrir, hein, dan lekel pou bwar. Ki kantite pou ena? Pou ena kantite zetwal ki ena dan lesiel. Ou pa pou kapav konte. E ena enn banda ouswa enn parti bann dimoun pou repous zot, pa pou les zot koste. Ena ankor bann deskripsion. Par exanp, kouma bann ummati pou distinge depi bann lezot. Alor, sa bann plas ki nou mouye kan nou fer, sa bann plas ki nou lave kan nou fer wazou, nou figir, nou lame, nou lebra, tousala pou eklere. Koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so ummati pou distinge de bann lezot. Alor, pou ena enn parti ladan ummati la, pou repous zot, zot pa pou les zot koste. Kifer? Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fa aqulu, ya Rabbi, innahu min ummati." O Rabb, li, ouswa zot, ena riwayat mansionn enn dimoun, ena riwayat mansionn enn group dimoun. Mo ummati sa. Lerla, fa yuqal, pou dir, "Innaka la tadri ma ahdathu ba'dak." To pa kone ki zot finn invante apre twa. Donk sa, se bann dimoun ki zot finn invant bann nouvo kiksoz dan din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn warning kont sa. "Iyyakum wa muhdathatil umur." Fer atansion bann kiksoz ki invante dan din. "Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kulla dalalatin fin nar." E tou kiksoz ki invante, se enn bid'a, e bid'a, li amenn ver perdision, e perdision, se amenn ver dife lanfer. Kiksoz ki napa. Nou, plizier fwa nou finn explike lor bid'a, hein, la, pe fer referans a bann kiksoz ki dan din limem, li pa form parti dan din, me selman dimoun pran li, fer li, koumadir li form parti dan din. Koumadir din ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn amene, li konplet li. Alor, ena dimoun ki inn fer koumadir ena kiksoz li finn manke. Finn pran laba, finn amenn dan din la. Bann muhdathat, bann bid'at. Sa, nou bizin fer atansion. Hein, nou bizin konn bien ki zafer ki bida, ki zafer ki pa bida. Nou din li ouver, hein, li les plas a boukou bann zafer, li dinamik, nou bizin dir. Parski ena boukou bann nouvo zafer pe vini, hein, lamem la, ena enn mikro la, pa ti ena dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Eski savedir nou invant sa dan din? Non, li pa dan din sa, mikro la pa din sa. Ki apel bida, enn lexanp. Boukou lexanp nou kapav done. Enn lexanp, par exanp, enn dimoun li invant enn namaz pou fer. Namaz, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, ibadat, seki li finn montre nou, samem nou pa pou kapav invant lezot ibadat. Mo kapav invant enn mikro, pa din sa. Se enn zouti ki nou servi dan dunya. Me din, par exanp, dan ibadat, enn dimoun li invant enn nouvo ibadat, li dir tel ler ou fer de rakat, ou li dir tel zafer, tel zafer ladan. Pena sours dan din. Sa enn lexanp, hein. Ouswa bann krwayans, bann nouvo krwayans invante. Bon, nou pa pou rant ladan, se pa nou size azordi, hein, akoz inn mansionn sa. Donk, touzour, nou bizin met an gard. Nou pa nek gob tou seki nou gagne, pran tou seki nou gagne, dimoun vini, nek amenn bann nouvo pratik, bann nouvo zafer. Si nou pa sir, nou demande, hein, nou dimann bann sours zenwin. Alor, lot hadith ankor, bann sahaba raporte ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti parmi nou, alor li finn rant dan enn leta, apre sa li finn lev so latet moubarak, li finn riye. Bann la finn dimann li, kifer ou finn riye, li dir, finn revel enn soura lor mwa, lerla li finn lir soura la, Inna a'taynaka al-kawthar, ziska lafin. Zot, li dimande ankor, eski zot kone ki vedir al-kawthar? Zot dir, Allahu wa rasuluhu a'lam. Lerla li donn enn deskripsion ki lezerman diferan. Li dir, fa innahu nahrun wa'adanihi Rabbi azza wa jal, se enn larivier ki mo Rab azza wa jal finn promet mwa. Alayhi khayrun kathir, huwa hawdun taridu. La li mansionn lemo hawd. Hawd vedir enn basin. Taridu alayhi ummati yawm al-qiyamah. Mo ummat pou bwar ladan yawm al-qiyamah. Donk, so bann resipian, li pou parey kouma kantite zetwal ki ena dan lesiel. E ankor enn fwa, li mansione isi enn parti dimoun pou elwagne de sa. Kifer? Parski zot finn invant bann kiksoz apre. Alor, kestion poze aster, ki ete sa? Enn larivier sa, ouswa enn hawd sa, enn basin sa? Alor, ena mansion basin, yawm al-qiyamah, koumadir nou konpran ki li deor, andeor Jannat. Dimoun pa ankor rant dan Jannat la. Inn fini bwar dan basin. Ena sertin mansionn enn basin, ena lot mansion enn basin dan Jannat. Aster la ena mansion larivier omilie Jannat. Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, li dir larivier omilie Jannat. Donk, ki sa? Alor, li posib tousala. Li posib enn larivier omilie Jannat, li posib enn basin dan Jannat, li posib enn basin andeor Jannat. Alor, bann oulama inn explik nou, par exanp, sa basin andeor Jannat la, so delo, li alimante par sa larivier ki dan Jannat la. Delo la, li sorti dan larivier dan Jannat la, li alimant sa basin dan Jannat la, e lerla depi samem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer nou, pou fer so ummati bwar yawm al-qiyamah. Ena lezot riwayat ankor ki dekrir Al-Kawthar, ki dir se enn nahrun yajri, se enn larivier ki traverse, pena nanye ki koup li, se enn larivier ki kontinie. Wa idha hafatahu qibabul lu'lu'. So de kote, qibabul lu'lu', li fer bann dom avek bann pier presiez, bann ribi. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li sorti Mi'raj, li pe dekrir Al-Kawthar. Li dir, "Fadarabtu biyadi fi turbatihi." Li dir, mo finn tap mo lame lor sa rebor larivier la. Fa idha miskuhu dathar. E lerla mo finn gagn enn parfin misk ki for, hein. Misk dekrir kouma meyer parfin ki ena. Wa idha hasahu al-lu'lu'. Donk, so bann ros, bann ros ki ena lor berz larivier la, se bann pier presiez, hein, bann lu'lu', bann ribi, bann pier presiez, bann perl. Sayyidina Imam Ahmad, rahmatullahi alayhi, raporte ki ena enn hadith kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dakhaltul jannata fa idha ana bi nahr." Mo finn rant dan Jannat e ala ki mo trouv enn larivier. Hafatahu khiyamul lu'lu', so de kote li fer avek bann latant, savedir sa bann pier presiez la, li dekrir li, koumadir, li fer kouma enn latant, andan li vid. Pa kone si pa dimoun kapav reste ladan. Difisilman imazinab, hein? Sa fode ou al laba mem pou trouve, pou konpran. E li dir, mo finn tap mo lame anba e mo trouv delo ki pe ale ladan e ena misk ki'nn sorti, kouma li montre. Lerla li dimande, "O Jibril, ki ete sa?" Lerla Jibril dir, "هذا الكوثر الذي أعطاكه الله عز وجل." Samem Al-Kawthar ki to Rab Azza wa Jalla finn donn twa. Ena lezot deskripsion, par exanp, so delo, "ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل." So delo, li pli blan ki dile e li pli dou ki dimiel. Donk, se enn zafer extraordiner. Asterla, bann dekrir li kouma li ete dan Jannat. Bann oulama, zot donn bann lezot deskripsion ankor. Ki ete sa, Al-Kawthar? Alor, se enn dibien, enn gran dibien. Parmi sa gran dibien la, ena sa larivier la, sa basin la. Me gran dibien ena osi dan dunya. Par exanp, gran dibien ki finn donn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam an abondans, se so amal, so aksion, so sharaf, so grander, so loner ki Allah finn donn li. Dan Darain, dan dunya, dan akhira, finn donn li nubuwat, finn donn li Quran. Li finn amenn din pou nou, li donn gagn laverite, ash-shafa'a al-uzma. Pli gran shafaat ki ena, limem pou fer. Nou dekrir tousala, hein, tou sa bann zafer la. Lakonesans. "وعلمك ما لم تكن تعلم." Allah finn donn twa konesans, seki to pa ti kone. Donk, li gagn konesans extraordiner, ghaib. Donk, tousala, e parmi ladan, ena sa larivier la dan Jannat. Li dir, donk, kouma mo dekrir taler la, li pli blan ki dile, li pli dou ki dimiel, "وأبرد من الثلج", li pli fre ki lanez. "وألين من الزبد", li pli dou, savedir li pli soft ki az-zubd, nou kapav tradir kom diber, ouswa enn lakrem, kouma dir, yaourt, enn kiksoz koumsa, li pli dou ki sa. E "حافتاه الزبرجد", so de kote, li donn enn nom enn pier presie, zabarjad, seki nou apel krizolit. "وأوانيه من فضة", so bann resipian pou fer an larzan. "لا يظمأ من شرب منه", e selwi ki bwar ladan, alor zame li pou regagn swaf ankor. Alor sa se kelke-zin bann deskripsion ki nou ena konsernan Al-Kawthar. Ena plizier riwayat ki montre nou rezon pou lekel sa soura la finn revele. Nou pou trouve ki ladan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن شانئك هو الأبتر." Dernie ayat la. Sertennman, selwi ki deteste twa, alor limem ki abtar. Abtar, se selwi ki koupe dibien. Alor, enn dimoun, par exanp, ki pena desandans, ki pena zanfan, alor li, zot konsider li abtar parski ale, ale, so fami pou fini, so desandans pou fini, dimoun pa pou mansionn li. Donk, koumsa mem, dan ninport ki fason, enn dimoun ki pena kontinuite, pena perenite, enn kiksoz ki pena perenite, nou apel sa abtar. Alor, bann la ti pe dir li, li abtar. Zot inn koumans blam li lor la, zot inn koumans koz move lor li lor la, sallallahu alayhi wa sallam. Lerla apre, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa soura la. Donk, inshallah, demin nou kontign e nou get bann asbabun nuzul, so bann fadail, e nou explik sa trwa ayat la. Enn la nou fini konpran, premie la. Donk, lerla nou terminn li. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion, ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou tou kot sa basin la, kot Hawd, kot Al-Kawthar, divan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou, kouma dir, nou al dan nou randevou ki nou ena avek li, sallallahu alayhi wa sallam, e nou bwar dan so lame mubarak, ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou ansam avek li dan Jannat. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.